Театр ҫулталӑкӗнче чӑваш культурипе искусствинче тӑрӑшакансемшӗн паллӑ пулӑмсем нумай. Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗ тата электронлӑ документсен архивӗ вара ҫак самантсене ӗмӗр асра хӑварма шухӑшланӑ. Театр сӑнсенче проекта пахаларӗҫ кунта. Театр сӑнсенче проекта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗпе пурнӑҫа кӗртнӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ Чӑваш патшалӑх театрӗсенче ӗҫлекен халӑх артисчӗ ята илнӗ ӑстасен ӗҫӗсене, шухӑш-кӑмӑлне пулас ӑрусем валли упраса хӑварасси. Республикӑра мӗн чухлӗ паллӑ артистсем пулса Родионов, Алексеев, Ургалкин тата ыттисем те вӗсем мӗнлерех выляма пултарнине, мӗнлерех калаҫма пултарнине ҫав видео пулманнипе эпир пӗлместпӗр вӗсене. Республикӑра СССР, Раҫҫей, чӑваш халӑх артисчӗ ята илнисем 39-ӑн. Вӗсенчен кашнинпе тӗл пулса анлӑ та тӗрлӗ интервью илнӗ. Видеокӑ питӗ чаплӑ пулчӗ. Унта эпир кӗтрӗмӗр интервьюсем, вӗсен шухӑшӗсене, вӗсен аса илсе кӗтрӗмӗр ку видеотекӑна. Ҫав 70 ҫул хушшинче мӗнле кӑна сӑнар туман-ши? Ыр кӑмӑлли те, хаяр кӑмӑлли те. Тепӗр чух вара халӑхсем урамра курсан ыйтать, калать Эх, Верук, кун пек лайӑх мар сӑнара ан выля-ха эс, теҫҫӗ. А ну мӗн тӑвас тен, театр ӗҫӗ ҫавнашкал. Видеотека архив фончӗсенче ӗмӗрӗпех упранӗ. Ку диск вӑл театр историне, артистсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пултарулӑхне тӗпчекенсем валли пысӑк пуянлӑх пулӗ. Интервьюсене ҫырнӑ диск кашни артиста асӑнмалӑх парне пулчӗ. Театрта ӗҫлекенсен паян ҫак самантра ҫеҫ кайран юлмасть, ҫавӑнпа та сӑнӗсем хӑйсен шухӑшӗсене пурнӑҫра мӗн шутланӑ пирки, мӗн вӗсене ыраттарать, мӗн савӑнтарать, ҫавна каласа та хӑйсем сӑнар вылямасӑр каласа кӑтартаҫ пулсан, вӗсене ҫакӑн пек дисксене ҫырса хӑварас пулсан, ҫав тери пархатарлӑ ӗҫ вӑл. Ӑна упрани, халӑх патне ҫитерни. Дискӑн мӗн пӗлтерӗшӗ? Мӗнле калас? Историне кӗрсе юлать. Пирӗн пурнӑҫ ҫинчен халӑх пӗлет. Театрта ӗҫлени ҫинчен кӑна мар, ҫак киностуди йӗркеленипе эпир пурнӑҫра мӗнле пурӑнни ҫинчен те пӗлеҫҫӗ. Архив ӗҫченӗсем ырӑ пуҫарӑва театр ҫулталӑкӗнче кӑна мар, тепӗр ҫулта малалла тӑсасшӑн. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Артур Галкин.